Патшалӑх сусӑрсен пурнӑҫне ҫӑмӑллатас ыйтӑва пысӑк тимлӗх уйӑрать. Ҫапах та ку енӗпе ӗҫлемелли нумай-ха. Ҫак темӑпах наци библиотекинче ҫавра сӗтел тавра пухӑнса калаҫрӗҫ. Тӗлпулӑва Пӗтӗм Раҫҫейри инвалидсен пӗрлешӗвӗн регионти уйрӑмӗ йӗркеленӗ. Пухӑннисем сусӑрсене пулӑшмалли майсем пирки калаҫрӗҫ. Вӑл шутра кивӗ ҫуртсене кӗрсе тухма питӗ кансӗр пулнине палӑртрӗҫ. Алӑксем ансӑр, картлашкасем чӑнкӑ, лифт та ҫук. Ҫакӑн пек ҫуртсенче сусӑрсене, ватӑсене, куҫ курманнисене, амӑшӗсене ача кӳмипе урама тухса кӗме меллӗ пултӑр тесе нумай ӗҫ тумалла. Администраци пулӑшӑвӗпе республика ертӳҫисем ертсе пынипе ҫав проектсене ҫӗнетеҫҫӗ, тӑваҫҫӗ. Больницӑсем пирӗн хулара илсен те, районсенче илсен те ӗлӗкрех строить тунӑ поликлиникӑсем. Ну, хальхи строить тӑвакан поликлиникӑсенче ҫак программӑпа курса кӗрсе тухмашкӑн кунта ӗнтӗ инвалидсем, куҫсӑр инвалидсем, хӑлхасӑр инвалидсене валли та ҫав программӑпа усӑ курса тума администраци тӑрӑшать. Тӗлпулура обществӑлла транспорт ыйтӑвне те ҫӗклерӗҫ. Сусӑрсене троллейбус автобуса кӗрсе тухма йывӑртарах. Ку енӗпе ытти регионсенчен тӗслӗх илмелле, терӗҫ пухӑннисем. Сӑмахран, Чӗмпӗрте ятарлӑ социаллӑ такси ӗҫлет. Вӗсенче ҫул хакӗ йӳнӗрех тата инвалидсене кӗрсе тухма ятарлӑ хатӗрсем пур. Ҫавӑн пекех халӑх йышлӑ пуҫтарӑнакан вырӑнсенчи кашни объектӑн паспорт пулмаллине каларӗҫ. Унта сусӑрсем валли мӗнле майсем йӗркеленине кӑтартмалла. Паян чылай ҫурт стандартсене тивӗҫтермест. Час-часах чӑнкӑ пандуссем тӗл пулаҫҫӗ. Йӗрке тӑрӑх вӗсен тайлӑкӗ 10 процентран ытлашши пулмалла мар. Республикӑра сусӑрсене пулӑшас ӗҫе мӗнле тунине асӑрхасах тӑраҫҫӗ. Республика шайӗнче пирӗн экспертсем пур, вӗсем пулӑшаҫҫӗ ҫак программӑна малалла тӑсса пыма, вӑя кӗртсе ярса пыма. Республика питӗ тимлӗ пӑхать. Кашни районтах пирӗн общественный помощниксем, уполномоченныйсен пур. Вӗсем пулӑшса пыраҫҫӗ. Ҫав помощниксемпе пӗрле ӗҫлесе пыратпӑр. Ҫавра сӗтел тавра пухӑннисем малашне универсаллӑ ҫуртсем тӑвассипе килӗшрӗҫ. Вӗсене сусӑрсене те, ахаль ҫынсене те кӗрсе тухма меллӗ пулмалла. Ҫапла майпа кӑна чылай чӑрмава сирме, ҫынсен пурнӑҫне ҫӑмӑллатма пултарӑпӑр терӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Анжелика Артемьева, Виктор Степанов.